¿Qué tal? ¿Qué tal, mi gente? Andan muy arriba ustedes. Aquí andamos en otra aventura en el desierto de Arizona. No se alcanza a ver muy bien, pero es el desierto de Arizona. Tenía planes de hacer una buena caminata, pero no tenía planes de grabar. Pero dije, ¿cómo iba a ser un recorrido sin grabar algo? Dije, de perdida les quiero enseñar algo. No sé si se acuerdan, en el último video se me había olvidado el encendedor y los cerillos. Y por suerte traía un fire starter. Con eso prendimos la alumbrada, pero si acaso no traen eso, ¿qué otra manera hay de hacer una alumbrada? ¿O es posible hacer una alumbrada sin el cerillo, el encendedor, sin el fire starter? Y la respuesta es sí. Lo que se ocuparía es... Déjenlo traigo, con permiso. Ok. Su batería, la lámpara y un chiclazo. Bueno, esto es lo que ocupa, ¿no? Esta y una lámpara. ¿Se podrá? Vamos a ver. Vamos a quitar la pila. Aquí la batería, la lámpara. Ya dejamos el puro papelito aquí. La pila. Lo que van a hacer... Vamos a doblar esto en la mitad. Así mero. Yo en mi mochila siempre traigo unas tijeritas especiales. Pueden usar una navaja, lo pueden cortar con así mismo, pero para enseñarles bien. Miren, así está. Vamos a hacer una cortadita. Bueno, vamos a cortarlo aquí nomás. El otro lado también, más o menos, aquí así. Uy, hay que juntar la basura. Ok. Ahora, que lo tienen así. Sí, ¿verdad? Una cortadita la vamos a aventar. Así, también el otro lado. Le queremos dejar un pedacito aquí abajito nomás. Estoy echando la basurita a la bolsa. Ok. Y con lo que van a quedar es así mero. Este papelito. Como ven, en un lado tiene el papel, el otro el aluminio. Ya perdí la pila. Ok. La pila. Esto va a estar en este ladito aquí así. Nomás cuando lo pongan, acuérdense que se pone caliente. Y lo vamos a pegar. Mira. Ahí va, ahí va. Como ven, se quemó un poquitito. Así lo que tenemos que hacer es... Vamos a cortar un poquitito más, que quede un poquito más chico aquí en el puro medio. Así que le vamos a dar otra cerradita aquí así. Y otro pedacito aquí así en el puro medio que esté más chico. Ok, hágala otra vez. Esto como las vacas. Perdí la pila, aquí está. Ok, ahí va de nuevo. La pila. Acuérdense ponerle el lado del aluminio aquí arribita. Nomás que va a ser rápido porque se pone un poquito caliente. Ahí va, listos, listos. Vamos a ver si funciona. ¡Eh! ¡Funcionó! Ya cuando estás en este punto rápido, échale el sacatito seco. Lo vamos a hacer una vez más, una vez más. Ah, sí, pensé que se me acabaron los chicles. Ok, acuérdense, chicle. Ya tengo uno. Vamos a guardar. Ok, contengan el papelito del chiclazo. Lo vamos a doblar por la mitad.
así merito. Como les digo, si le quieren cortar con las tijeras, córtenlo con las tijeras. Si quieren a mano, corten la mano también, así, miren nomás. El otro lado también. Ahí más o menos. Ok. Vamos a calarla, vamos a calarle. Tan, tararán, tarararán. ¡Fuego! Casi. Acuérdense, si no quemó bien es que falta más chico, más chico. Una cosita más nomás. Ok. Le cortamos. Perdón. Es que no se imagina dónde tengo la cámara aquí arriba del palo verde. Bueno, de nuevo. Lado del aluminio lo vamos a pegar aquí. A este lado de la pila. Y ahí va. Una, otra. ¡Fuego! Pues como ven, espero hayan aprendido cómo hacer fuego con una pila y el chicle. Niños, por favor, no hagan esto en casa porque su papá me va a regañar y su mami. Así que no me van a echar la culpa. Bueno, mi gente, yo me voy a alistar porque tengo mucho camino. Lo siento que no les voy a grabar este pedazo de la caminata que me voy a aventar. Les digo, nomás para que miren, a ver, para que miren para acá donde ando, hombre. Bueno, como les digo, la caminata va a ser allá a la distancia. De donde lo tenía parado aquí. Aquí lo tenía ensartado. Bueno, mi gente, gracias por ver este video. Espero hayan aprendido cómo hacer fogata con un chicle y una pila. Gracias, mi gente. Nos vemos en el siguiente video.